Mir setzen eis an fir Kannerrechter. Fir mech sinn d'Kannerrechter wichteg. Fir dass jidderee kann dat gläicht Recht hunn, egal wéi een ausgesäit. Ee Recht wat mir wichteg ass, ass d'Schutz vor Gewalt. Et sinn der vill, déi déi soen, och net nëmme Kanner, mee et sinn och vill Erwuessener, déi soen, deng Nationalitéit, däin Numm ass net schéin, well ech hu sou Saachen och scho materlieft an ech kennen dat Gefill an ech wënsche mer, dass dat an Zukunft manner geschitt. Heiansdo gëtt jo och esou gemaach, wéi wann se guer net do wären. Et ass scho gutt, dass mer da Kannerrechter hunn. Et ginn net nëmme Rechter, mee et ginn och Flichten. Ech hunn dat Recht op eng geraumte Kummer, wat bei mir net de Fall ass. Meng Flicht ass awer do fir ze raumen. Ech muss heiansdo mathëllefen den Dësch ze decken oder meng Wäsch selwer man. Well all Recht huet och eng Flicht. Mir maache Sëtzungen, mir kucken, wat kann ëmgesat gi wat mer am Plenum gekuckt hunn. Zum Beispill de Jugendbus. Mir hunn dat am Kanner a Jugendparlament beschwat, dass mir gären een Treffe fir d'Jugendlecher gären hätten an dann hu mer déi Iddi mam Jugendbus proposéiert. Mir haten awer och gekuckt, ab wéivill kann een en Handy kréien. Mir haten erreecht, dass mer kanne méi CO2 spueren a méi op de Klimawandel kënnen oppassen. Zum Beispill hu lo och vill Haiser Solarenergie. Mir hunn ee Logo entworf. Dass eng Grupp vu Jugendlecher ugefaang huet, den Doudou e Petzi herzestellen. An dann ass déi Idee komm, dass mir dee Logo huelen. Fir ze soen, Hei, mir sinn der Kajupa. Vum Kannerduerf, Mir setzen eis fir d'Kannerrechter an. Mir wëllen, dass jiddereen dat gläicht Recht huet, egal ob wéi, wéi eng Hautfaarf een huet oder sou.